Giuseppe, ma mi sono perso qualcosa, chi è questo scureggione Giuseppe? Accendo, acceso adesso, sono tornato adesso, chi è lo scureggione? Eh no, io mi sto perdendo il bello, scureggione, chi è? Che mangia la pasta con il pane, chi è questo che mangia? Perché c'è gente che mangia la pasta con il pane, l'ho capito io? Scureggione Non ho capito? Scureggione Scureggione Mangia la pasta con il pane Ma veramente mangia la pasta con il pane, quello lì, stella Che stella Scureggione Scureggione E mangia la pasta con il pane Allora Sai che Botti di Capodanno in quella stanza lì, stella, eh? Madonna mia È proprio un sacco di melma E io non ve l'avevo detto Eh, voi a me non mi credete Stella Scureggione Che mangia la pasta con il pane Grazie Che stella Che poveraggio Che stella Perché Che stella